Бүгүн билиһиннэрэр дьиэ кэргэним Поповтар. Кинилэр Эдэр ыал программанан субсидияҕа тиксэн 2015 сыллаахха саҥа тупсаҕай дьиэҕэ киирбиттэр. Бу дьиэбитин аҕабыт туппута, аймахтарбын кытта көмөлөөн, көндөйүн, ол кэнниттэн ити программаҕа кыттыбыппыт. Отоплениебыт оһох пакет маһынан уонна чоҕунан оттуллар. Киирэрбитигэр сразу бу благоустройство киллэрбиппит. Онтон программа ол ирдэнэр даҕаны дии. Ити биир кубтаах уу емкоһа. Онно стиральныйдаахпыт, унитаз, раковина, душ. Бэйэн даҕаны оҕолорун да абыраннахтара дии. Кыһыҥҥы өттүгэр олох абырал. Онно оҕолорум даҕаны унитазка үөрэннилэр. Салгыы дьиэбитин көрүөххэ. Бу залбыт. Көрөөччүлэрбитигэр анаан дэриэбинэҕэ саҥа сайдыылаах дьиэ. Атын эһиги бэйэҕит хас оҕолооххутуй? Ханна хайдах билсибиккиний кэргэҥҥин кытта? Атын кэргэммин кытта студент сааспыттан билсэбит. Үс оҕолоохпут. Китайынча уон Улахан ыал буолбуппут. Буллана кухнябыт. Улахаҥҥыт хас саастааҕый? Улахаммыт бастакы кылаас ахсыс аҕыс саастаах. Оттоку кыыспыт биэс саастаах, детсадка сылдьар. Улахан кыыс кимий? Улахан кыыс аата Саяна. Саяна. Көрүн эрэ. Привет. Привет, таһын эрэ. Аха, орто кыыс аата? Сандаара. Аха, уонна уол? Уонна бу балтараа хаста уоллаахпыт. Айтал диэн. Привет. Привет. Аты паапабыт Бороҕоҥҥо үлэлиир. Э, Бороҕоҥҥо. Аха, ол иһин киэһэ сарсыарда барар, онно киэһэтин кэлэр дьиэ Ол иһин бэйэбит олоробут маннык. Тугунан үлэлиирий? Атын профлицейга суоппардары үөрэтэр. Атын бэйэн туһуттар? Мин бэйэм английскай тылын үөрэтэбин. Манна учууталлыыбын, уже үлэлии сылдьабын. Аха, олус туһалаах программа эбит ити «Молодая семья» диэн. Аны хайдах хапсан, хас сылтан? Ата оччолорго буллаҕына икки оҕолоох этибит сэр. Оччо түөрт киһини ахтаха били 900-тэн тахса тыһыынча буолар. Эдэр ыалга инник поддержка бөҕөтө баар, субсидия бөҕөтө. Онон дьэнник туһаннахха маннык дьиэнэн хаалахха эбит. Тыа олоҕо сайдыытыгар диир курдук. Онон эдэр дьон тыа олоҕуттан куттаммакка, олох сайдыытын кытта тэҥҥэ хардыылаан иһиҥ.